Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq taq dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 46 ciq kèní 53 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø shvlv́m waí. Vchak we dvzv́rkà. Vrá, angí angmaq svng kàru taq nø yadø vrū yà ngà. Kristu nø dvshà mvhøt tø̄nshì nø vshø̀m ni wani taq nø shì yv́ng kèní vrá zun ràe. Vrá, nøt língshì rarì mvrà chutna lún we mvshǿl nø Yerusalem wamà kèní pv̀ng nø ang bø̀ng taqkèní vsvng dvcì í dv́ngte svng dvshvng rà longe wa nø vrūshaq íe. Yadv́ng pv̀n dvpvt shvkse nø namaq èínønge. Ètánøng ngà vpèí vdv́nshaq lòng nø namaq mvdv̀m svng ngàí ni dvzv́ra daqìe. Iwe muqlàng taqlap kèní jórnònggùn namaq svng mèdvgwa daqnøng dv́ngte namaq nø wamà vdùngø shini ècā dánøng a lòe. Yesuí angmaq svng Betani mvrìng tvnu yapā høq shøl bǿà nø ang wur tángní hángshì dá ngí angmaq svng dvgǿng shvmá nòe. Angí angmaq svng wedø dvgǿng shvmá nò la ngí ang nø angmaq yv́ng kèní rárshì nø muqlàng svng vbun bǿà. Coqcv́nrìí ang svng køkngǿmshì nø noqò dá ngí shaqshaq wa dvbù taqsórí Yerusalem svng vtv́ngá mì. Angmaq nø noqngø̀m tø̀ngnø taq ni vrv̀m dvkǿmshì nø gvray kaq shvring shvtaòe. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma, gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt nø Kristu íe. Kristu nø gvray íe. Shóngnøt ní nø Kristu kaq svng cv́ngzàcè ku rvcv̀ng yà ngà. Shóngnøt ní nø Kristu dvshà mvhøtlv́m nvng gø̀nshaq dvbǿmshìlv́m tvrà svng rvcv̄ngshìlv́m dvpvt nònggùng kùngàshaq zí yà ngà. Yalòng shóngnøt ní wa vsvngrì shvngbe dvpvt vrá tiqkvt zunlv́m lùng bungá mì. Yadang taq shvkse wáshì lúnlv́m rvt gvray svng í nø nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng ègo bǿshà lùng íe. Nà ngà lvpat taqø kadø wa cúnshì lúne ma. Ni vrv̀m, rvtø̀ vrv̀m wáshì we, tvnúngshì we tvmu bv̀nlì yv́ng kèní gvray svng nø shóngnøt íe wa lòng svng nøngmaqò lvpat taqkèní shvkse wáshì rà we íe. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq ngvngá mì lùng nø nøngmaq kaq svng èlàng bǿshà lùng mø̀í. Mònggv̀n rvgaq górtung vrv̀m kaq svng ang shóngnøt dvshv̄l lúnlv́m dvpvt ang mèpvng zv̀nrì kaq jórnònggùng kùngà zí ráā lòng èzí bǿshà lòng gø íe. Wervt nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m lvpat taq gø yalòng shóngnøt nònggùng kùngàshaq svng vtoshì lún bǿshà ma. Shóngnøt nònggùng kùngàshaq svng dvshv̄l nø shvkse wáshì lún bǿshà ma wa dang svng dvdvm vjáng dvzv́re. Dvdvm vjáng taqsórí nònggùng kùngà lushì laq lú nìwvng nònggùn zi mìe. Shvngbe svng oqà. Gvray bø̀ng svng noqshà í we rvcv́ng cèrìe. Kàngpè dv̀ng taq shóngnøt zø̀mì nøngnv́m cèrì dø. Nà ngà wa nø ròe we nø nøngmaqí chvkùrì. Tiqnøt tiqmv̀ng shvrá shàì gvray shvringì. Sole bole rvmnvng nà shvring lv́m rvt nàí dv́ng mènà nà ò. Èshà nìgø dèbù nìgø Gvray ang bø̀ng svng rvtø̀ vrv̀m shvring shvtàì rvcv́ng cèrìe. Sole bole rv́m nvng nà gø cv̀ncv̀n mèdì rá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mènà tø̀ni. Jejú angní jejú bv̀nrì shìní mvlé v̄mke. Tiqnøt tiqmòng washàì nø Gvray shvring. Sole bole rv́m nvng nà gø cv̀ncv̀n èzv̀n rá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mènà tø̀ni. Jejú angní jejú bv̀nrì shìní mvlé v̄mke. Tiqnøt tiqmòng washàì nø Gvray shvring. Tiqnøt tiqmòng washàì nø Gvray shvring. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø màshvla we dvci svng yølshì rà we wa we kà vgo kèní dvtit tvlē we mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Dvci wa we nø gvzà ni kùngà vl we tiqpv̀n íe. Ang taqkèní ang pv̀npv̀n vpo lú nò we kùngà v̄le. Ang nvng nàshú bǿò we pv̀n vrv̀m svng vlíng vpo dvzv́r lú nò we kùngà ang yv́ngø vl we íe. Wedø í we dvci svng v́maq dvrèrì ang pv̀npv̀n taq gø nø dø í we vrù ra pv̀nrì taqø gø lv́ngshì we íe. Dvci wa lòng svng nàshú bǿò we kvt tòniò ang gø̀mla kèní dvgá tiq pv̀n svng vpo dvzv́r lú nò we rvt wedø kùngà vl we lòng svng dvci wa tǿshì we gø íe. Dèni vbat taq màshvla we dvci ang pv̀npv̀n gvzà ni vkǿn ráì we svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaq vdèò vtoshàì we tvràrì kv́mnøt tvràrì mv̀nggárì svng vtù nø gvyaq dvzv́r we nøt mvcø̀n laqyà ang pv̀npv̀n rì nø virus tiq lòng dø vzìng nø vkǿn we íe. Werì taqkèní nøngmaq vdèò dvpǿrì kv́mnøt tvràrì kaq svng vtøp dvzv́r we gø íe. Jòlòng tvrà svng mvjòku, mvjò we tvrà svng jò dø lv́n nø yv́ng vlé dèzá rì we íe. Tiqkvtkvt vtvng kèní rvnaq we mvràrì svng wá vléshì we tvràrì svng høqshaq angwà bø̀n we dvjà tiq lòng ku yv́ng vlé dvzv́r we rì bø̀n dvzv́r we íe. Welòng nø dèni bvt taq vsvng kayayí gø wàò we í we nø dàlv́m tvrà màvl wa nø dvdvm vlé dvzv́r we tvràrì vl we íe. Dèni vbvt taq wá vdu we nvng wá màdu we bø̀nlì wa we nø màlá mì wa nø vtit we dvløt gvzv̀m we gvzà ni vl ráì. Wedø dvløt gvzv̀m we tvràrì shvngbe nø mònggànò màshvla we dvcirì ni íe. Vsvng tiq gǿò lvpat kaq svng màshvla we lvpat tvrà kaq vlíng vpo dvzv́r lòng íe. Dèni bvt rvcv́ngcè dø̀ngkurì vkang we gvzà ni luq ráì we svng yv́ng lúnshìe. Welòng nø vbvt zìdvngò màshvla we laqyà nøt mvcø̀n wa we dvcirì rvt wa bø̀n bung we tvrà íe. Rvcv́ngcèrì dø̀ngku tiq lòng wa we nø gvray mv́r vsvng shìwà mv́r taq tiqdvciq vzø̀mlv́m wa we kàciqrì gv́lshìshaq í we svng vrǿl dvzv́r we høqshaq màshvla we dvcirì taqkèní èmøké ráshà we svng yv́ng lúnshì we íe. Dèni bvt shòlaqrérì taq yadø í we màshvla we nøt mvcø̀n laqyàrì cun dvtøp we tvràrì ku tuq ra we dvci svng vyáshìlv́m gvzà ni vchakngá mì we íe. Wedø màshvla we dvci angpv̀npv̀n nø ni vrv̀mò cúnshàì we lvpat tvrà taq yv́ng lún vhǿm lún tá lún bǿì we taqkèní vdèò dòngnøt mvcø̀n taq vshøp v̄m nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̀nshì sháò we svng dømsha rà we íe. Tvrv̄ngshí ang yecè tiqchv̀ng taqkèní tvrv̄ng shǿngmè bǿn lú nò we dø màshvla we idea tiqlòngcè yv́ngkèní tèlòng kvt vdèò lvpat tvrà svng gvyaq sháò we høqshaq bǿn dvzv́r we svng kà shvbóng kèní màshvla we dvci svng yølshì ràe wa we kà vgō kèní dvtit tvlē we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Eden kulwang vdóng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdóng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vl bǿn taq nø Yesu nvng cing dø shá rà rì svng dvtit tvlēlv́m íe. Vrtø̀ taq vjú svng røtshìlv́m wàí. Vkàngpè nvng ceng dø shá rá rì. Nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlàcè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcìí nø chø̀mgòng shìpvn cv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvshà we í rvt dvgøqshì rà mvlú nò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvra taqni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhú mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 ciq kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng tapmò we Yohan 21 tut 4 ciq kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnaí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbānò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbānò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq tashì bøsha we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrá yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòng nøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzv́r rá. Pvlacèí mvrøt nò we, nàí vl we shvrá yv̀ng, rvtø̀ vrv̀m ngà rvtø̀ vrv̀m.